Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Пешекардин меслятар кьил галаз къе кьиле тухузвай передачада Сулейман-Стальский районрин уртах Россельхознадзордин центрдин къуллугъдин руководитель Шагьмирзоев Рамазан Абузарович иштиракзава квез. Салам алейк. Алейкум салам. Малум тирвал, хуьруьн майишатдин кӀвалахар гьа йисан гьар вахтунда вичин ийизвай кӀвалахар авайди. Кьилди къачуртӀа, техилар исятда районда виринра кӀватӀнава ва зулун магьсулар цун патал машгъул я чи хуьруьн майишатдал машгъул инсанар. Гьадахъ галаз сад хьиз маса бегьерарни кӀватӀ хъийизва, ичер, емишар ва ихьтин маса кӀвалахар. Алай вахт, заз чиз, ихьтин гьазурвал аквадай вахт я зулун магьсулар цаз. Заз куьне, Рамазан Абузарович, чи агьалийриз лагьана кӀанзава, и кардал машгъул инсанриз, пешекарриз, вуч авун лазим я, чил гьикӀ гьазурда, техил гьикӀ гьазурда, тумунин техил ва ихьтин маса меслятарни. Буюр. Чухсагъул, Агьмед стха, куьне и передача чаз вахтунда, вахт амаз башламишнава. И чи хуьруьн майишатдал заниматься жезвай арендаторар, СПК-рин руководителар, личный хозяйствояр тумар цазвайбуруз. Ну, малум тирвал, фейи йисуз икьван сара авайди тушир, фейи йисуз чи техилрик кӀватӀнава, гьабуруз, бязи инсанриз зиянар хьанва, адаз пилни галанал лугьуда, суьрме квай чи техилрик. Гьа суьрме квай техилар чизвайди я, гьам реализовать ийиз, гьам верчерин даже бязи вадейри незвач, гьахьтин комбайнди гуьдай вадеда, гьа вини ана чӀулав ам акъатда самаррихъ галаз гьахьтин, ам яз. Амма ам азар я ман, яни? Болезни гьахьтин, гьадаз пилни галанал лугьуда. ГьакӀ хьайила гьам особенно цӀи Самбар Кур хуьруьн зонада, гьакӀ бязи инсанрин КӀварчагърин зонада, даже Агъадрихъни кьилди инсанрихъ авазва. Гьам квелай гьар йисуз лугьузвайди за, гьар выступлениедал, гьам администрацияда чи гьахьтин нубатдин совещанияр, нубатдин заседанияр хьайила, гьанал чун хуьруьн майишатдихъ галаз связанный рахадайла, чна гьабуруз предупредить ийизвайди. В первую очередь авуна кӀанда анализ. Анализ ада, энергия прорастания, влажность, гьадан всхожесть чир хьун паталди, гьам гьар са касдиз хъсан я. Особенно чи техилар абур цазвайди я, чпи гьасил авур адал? Гьасил авурди редко жезва инсанри фена цӀийи тумар дегишариз гъиз патай. Вичибур ихтияр авай туш, кьуд лагьай репродукциядилай дальнейший тикрар хъийида. Тикрар хъийида цада. Но абуру даже ругуд, ирид цазвайбурни ава, абуру чизвач. ГьакӀ хьайила абур урожайностьни аватзава. И абуруз ихьтин иридизни ихьтин чилерни цазва, дегишарна кӀанзавайди я бязи вадейра, гьа, исятда шаз а пилни галанал авай квай чилер, амма цун ам ийизвач. Я абур техилриз протравливание, гьа кӀвалахни ийизвач. Гьа тавурла арадал ихьтин къвезва. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу чи товаропроизводителар, сельхоз, хуьруьн майишатдал заниматься жезвай инсанриз за лугьузва, чӀехи аман туш анализ, анализ чна ийизвайди я, кьуд, вад, ругуд йикъалай уже анализдин результатар жезва. Куьне цадалди куь уверенный жеда. Гьадак я болезнь квачирди, я адан всхожесть, например, всхожесть, ну, 92, 93, если какие-то чуть нормальный, артухарна норма высев, и у вас уже нормальный техил жеда. Гьа ви техил на цазватӀани. Но рекомендовать ийизвачтӀани, но куьне маса квез выход авач, пулар авач лугьузва. Багьа я. Багьа я, гьакӀ хьайила, исятда самый кӀаниди Хасавюртда 14 манат я са кило тумун къуьл. Гъайибурни ава, ам чи чотдани ава районда, Герехан совхоздал, Айдабега гъанва, как раз хканва. Ну, тафават жезва, яни, хирда бе. Ну, гьада шаз цӀи цанвачир, фейи йисуз адаз 30 центнер техил хьанвайди я, 35-ни хьанвайди бязи участокра, ну, гьахьтин даже яд тагузвай чилера. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, и мад са сефер текрар квез, къвезва бязи вадейра Россельхознадзорда проверка. Квез эверна квез сразу лугьузва, проверка ийидайла, къала ви майишат вукел машгъул ятӀа, ваз къуьл, ваз ичер, багълар, муькуь яда химикатар, вири складар, яда химикатар хуьзвай проверка ийизвайди ибуру. Къуьлуьн ихьтин анализ затӀ гвачиз хьана хьайитӀа, и туш чӀавуз 10-далай 20 агъзурдалди ва штрафар эцигзава. И районда исятдани судра гьахьтин са кьуд-вад дело ава, гьа вадеда гьабуруз ксариз тийижиз. Анализар авуна кӀанда, протравливание тухвана кӀанда. Тумар цайидалай кьулухъ са тӀимил вадеда гуьзчивал авуна кӀанда, но особенно гьа участокра цӀи кьиферинди мусибат я, кьифер ава. Гьана сад гьамани квевай къерехриз сразу гзаф расход, чӀехи чилер гвайбуру килига, и къерехдай свежий ихьтин тӀеквенар затӀар авайла, тӀимил дарманни кӀан жеда, расходни кӀанда, килигди, гьуьрметлу товаропроизводителар чи, куьне и анализар ая, анализар тавуна цамир. Квез гьакьван кьве зиян жезва, гьанал гузва 300-400 манат яз килигна са анализдиз. Анализ куьне ийизвайди ма куь? Анализ зи патав гъваш заявкаяр, и даже бактерицид кьиферин амани заявка гъваш, гьи вадеда квез кӀанзаватӀа, гьа вадеда за квез обеспечитьда вири куь материалдалди. Чухсагъул, чан сагърай, гьуьрметлу юлдашар, «Пешекардин меслятар» тӀвар алаз кьиле фейи передачада иштирак авурди Сулейман-Стальский районрин уртах Россельхозцентрдин руководитель Шамирзоев Рамазан Абузарович.